saking mangda malinggih dumun nggih. Sareng sami mangda malinggih, mangda preti. Titiang nunas mangda malinggih sareng sami, mangda preti. Suksma. Sané mangkin titiang matur ring Ida Dané sané ngregepang, sané uning destin puniki sané bisa ngeliak. Titiang puniki dados bangké-bangkéan atau nitut. Nénten lintang titiang indik nyaga margiang swadarmaning kesenian, mangda berbudaya keseniané puniki titiang dados bangké, wastan titiang Ketut Jengki Suparta. Ida dané sareng sami sané nglarang. Liak puniki sané ngrista, wastanin puniki liak pangéger. Liak ulian keruron. Liak mata. Liak ulian ban nyastra. Liak ulian nakti kadadian dados liak déwa. Yén dados tunas titiang mangkin mriki mriki nampekin, nampekin. Titiang puniki ngayah. Munut néncang Ida Batara. Sané mapesengan Bangké Maung. Niscaya liaké puniki wénten ring Bali. Yén prasida jaga pacang mintonin Bangké Maung puniki kapunut olih Pak Jengki. Dekak Ida dané bisa ngeliak, dekak. Dija katatuan nak bisa ngeliak. Ulian nyastra, ulian nakti. Oh, nak bicara cara di dalam. Yén saja mula syarat, tujuané lakar munut Bangké Maung réncang. Cakra di Dalem né paling sakti. Sing ja dini lakar ngadu kadiatmikan. Sing dini ngadu kadiatmikan. Lan dadi bersatu liahe kelawan bangké maongé. Tekén mai tonton, to mitonin gitu. Ngudiang dini mapinton-pintonan. Ida Batara napak pertiwi. Patut iriki ida dané sami peran liak, peran masyarakat, peran balian bersatu untuk mewujudkan persatuan Désa Tungsana puniki. Yén saling tindak, saling matiang, niki sira ajak membangun. Mangkin tiang matakén ring para penonton. Orahanga tiang biasa nunjuk bol niki, orahang tiang ada anu nggih. Ampunang tersinggung orahang tiang ini. Yén liak di Tungsana tan ada ngidang ngejot bol, jadi dokter Edi ngejot bol. Sajak jelema ngejot bol ke dokter Edi. Yén menika aturunin titiang, sampunang titiang pintonin. Yén mangkin jaga pacang. Nih, berarti liak nika liak pengkung. Lah, yén suba kéto takeh liaké dot karma musuh, tiang sing padu rasané. Kéwala liak déwa kénten. Nénang liak déwa madan Krista, tiang jadi disebut. Apa to nyihir? Apa to lakar nyihir, nyetrum? Néngklung. Menjak. Né Jengki rasa sing pir ke bumi usahane né. Oke, panas. Jengkelan, jengkelan sing panas. Ping pat sing mayabang numpuk. Ini kopet. Amah-amah sing BRT bependek sing bagaya. Hei, pangénggalang né bantiangan disuruh ngomong guyon. Nah, jadi beda di mati dong. Mungkin mau alon-alon, alon-alon, mandeg tepi niki, mandeg tepi. Tidak nunas alon-alon, boleh. Mandeg tepi niki. Mandeg tepi mau lagi. Ya, iya, aduh, dari saya kami mandeg sabar, mandeg sabar. Yén nénten sidang nuinto niki bangki dua, pengarap dados. Angge pisanan siap minto niki. Tapi isiané pidan. Niki padané udah bisa.